Somadhan ma khe, somadhan tong khai di maya chwng. Chwng je kam tang ya haiya. Borok no ekdom bo je somadhan wngkha haiya. Borok to sakabli romnai. Ang norokno sakabli sai sana abono kok ti norok kisa tonglai kha. Ate kaham khai di thango. Proti jinis ni biporit protikriya. Mane norokni norok budi ko taklai ni yang tong. Kok kok. Abo ko phep thang abo no chinta. Ang tai kisi sai bigyani, kuhol tongo subon ang norokno ama nang advice rimaya. Ang advice kene kuno. Gini tero si tak sala hangke ba thangno sui ba tang ka khlai si aban ta. Thik ase. O kok gota. Please. Ang naidi as a boyojyesth, ang 54 bosor kha do. Ang norokno kuno biscuit kha. Ang dudu joto bai no. Bukha hingke, by chance jodi khaikha hingke, mo sabo guarantee nang. Sabo risk ni. Sabo risk nang. Norok sui deni man sadi. If they can take risk. No to miya ni simi go sijak, romnai ni already go sijak. 12ta ni simi, 8 ni simi go sijak. Chwng jeta salaikha. Chwng to tabuk chwng bodro khe si phunugwi tongo. Bodro no ekdom 100% no. Chwng bo norok bodro ya khe chwng kok sana dia. Kok bujiya de ba? Please, norok kisa chwng bo chesta khai tong, chwng bai. O chesta khai nini written diti paisa. Borok ni sakani hoito order rijak, bujikha de. MP rok bai, nini MLA rok bai, bujikha. Already report wngwi. Abono, abono. Ekdom saka assurance lakha. Tabuk jodi chwng yakarikha, chini borokno jodi attack khaikhe sabo. Agode. Ndi oro se guri tongo. Bono romnani tamo ba? Boni video footage puino tongo. Yes. Tamo romya ba? Ani kok khe mo sa. Chini kok, chini sanai, chini kok. Tini masa sanai, tini romnai. Abo masa sanai, khana romnai. Yang kuchung ni hoito pressure manwi tongo. Yang khana sir, ang ekdom hat juri sanai. Ang nino jodi tabo ang daka daki khai jodi nwng bai bulai kha hingke, nwng 3 din pore ano arrest khai pai di do. Aba nwng mar manai no sadi. Ha? Chini borok to already si injured wngjak. Thwi di tei. Are? Thwi di tei si. Tabuk kan arrest khai maya. 100%. Sale. Acha, suppose I fail. এই ভিডিওটা দিয়ে কিতা করবা? What you will do with this video? This is one of the problem. না, even if you are not making the video, কালকে যদি না পারলে আপনি যেটা ইনশিওর দিছে, যেটা কালকে, আজকের মধ্যে বা কালকের মধ্যে আমি যেটা কালপ্রিটকে আমি ভাই, আমরা তো আপনি যেটা দিছে, এটা তো একটা প্রুফ। আমি তো কালকে যদি না হয়, আবার এখানে আইব, নেক্সট টাইম না হয়, আবার আইব। He knows me. I told him that we have already sent our men to do the work. Please. না, তারা কইতাছে, স্যার, তারা কালকেও আপনি 12 ঘন্টার ভিতরে তারারে ধরবো। এই কথাও আপনি মানে কইছে যে এটা ভুল হয়েছে। রাত্রিবেলা দৌড়াদৌড়ি করতে কি দৌড়াদৌড়ি কি বুঝছে? তারা এনো প্রুফ আছে। মোবাইল স্লিপ ও টাঙ্গো আমার আজকে এইভাবে প্রুফ নেই। Podi podi ki ye uchit re ba kha ye par ko to le sa. Bolo tak sab. Ke so to khomai mo. Abo na, abo na. Abo kok sale, abo kok sale. Last যাইব। তুমি আমি election means যদি আবার 3 দিন, 4 দিন যদি অতিক্রম করে, তাহলে মিলে যাবো। We will take all the appropriate. And for the security, please don't worry. I will be deploying sufficient number of mobiles. Especially, don't worry. ঠিক আছে? Thank you. কালকে বা পরশু দিনের মধ্যে আপনাদের ঠিক আছে। কালকে বা পরশুদিন এমন না, আমরা বলতে চাইবো আগামীকালকের মধ্যে। We will do all the required. We'll work on it. Norok bai kok salai ta. Abo kino se phungo thangkha. Just police ba chwng to law and order enforcement agency. Norok khai tamo chwngno obo khai ta, norok ma romnai, norok to legal ma romnai. Abo gosile. Tago ang jeta naidi ang ma tongo thangya, bitorko thangmaya to. Written kok kok written rikha. Written riye jodi wngya hwnkhe kok kok saka police kuno dino biswas no khai. Sudu ek page bai je written rimo kotor. Norok bo ma wansuk je norok pesone kintu onek borok tongo na. Ang sudu ya, ang le kaisa se, ang le duita chok se. Aini mokol koni joto MLA ro jodi 500 jona hwnkhe 1000 jona chwngno nai tongo do. Aka ang to kichim chwng saka. Norokni buskang assurance rikha chwng naidi. Norok naira ble, jodi wngya khe to tongo, tai birottomo andolon khaina, khaiman ble. Ang norokno uskani riya. Gonotontro to thak phlai khe ble nok se saimaya jodi, chini le besi. Ei akon no, abo kisa scope ri ta chwngno, na, tam bagwi hwnkhe ang onno bai ta chwng di, please. Naidi norok bo kisa uansuk di. Kisa uansuk di, mane ang nono advice rimaya. Please, advice rimaya ang. Maya. Aboni, omoni uttor se rigra de. Boron ukulok tma tong. Chini borok no baireni phaidre boni bwsajwk bai se ma thuya. Joto nuk le media bwskango kapmani bupha bai ma thuyani. Bono khe rom manu. Boron khe BJP, boron tain rom maya. Uttor do. Mon tain rom maya. Soho borok tabuk phano footage tongo je. Nang khe chwng guli jai thinai moni andolon chwng khainai romya sa. Are, khoroksa no rom lai nai, amne song, are, ekjon rom lai, arrest. Romnai, romnai. Kalaisa di, ya kan kalaisa. Same system, same sir. O Songkhlao, omo hai system da bai attack khlai kha chwngno. Budal bai tanmani nangliya. Cycle tankha. Aphuru bo same romya romnai hinwi. Mane bai sek. Tai chwng bisas khai maliya. Vice chairman, bo bui to yakungo nangjak miya. Tabuk 12 ghonta bisingo arrest khai man. Khai di man. Ha? 12 ghonta chwng somoi rw, 12 ghonta bisingo arrest khai di, wngya khe chwng norya. Evidence, miya hai wngya, evidence nangnai. 12 ghonta bisingo arrest khai di. Written bo norok kintu khomota tong je 12 ghonta bisingo arrest khai mano. Assurance letter, letter. Chwng mano, chwng 12 ghonta kachari sio. Jone jone ekta obo khe wngya. Fix to namaya. Oro jone jone te khoroksa bai te kaisa opinion rok nai, te khoroksa opinion hai ni rok ekta siddhanto phai de, ekta Wngkha, mane borok gosika, 12 ghonta ni bisingo no borok je samung sitra tangnai rok, je chini Tipra Mothani borokno je akromon khainai rok, borokno borok already khwnani bisingo no romnani hinwi sakha. Jodi si romya hwnkhe norok oboni tamo step nanai khe? Omoni to tini srai srai kheno borokno sai rikha chwng. Jodi romya hwnkhe, khwnani bisingo jodi romya hwnkhe, next time o taibo andolon kotor khaijaknai chwng. Borokni mungwi khe norok kuno FIR rok khaikha? FIR to khaijakha, sat jona moton khaijakha. Karon tamni hwnmale chini borok to kwbangmano injured wngjak, khoroktham injured wngjak, tabuk porjonto GB o borti, tei bad baki hospital o tongkho, Ompi hospital o tongkho, hwnkhe borokni bagwi chwng justice sanwi chwng kaisa FIR ma khaikha. Hai khe o jaga o phai khna phaimani chini kokthum thumnai, koktwma thumnai rokni bisingtwi no khnamani. Tabuk norokni bisingtwi no ongkharwi thangkha, 12 ghonta ni bisingo arrest khaijaknai hai hinwi khnamani. Hai khe tabuk swk jora khabo khaijakya kho. Obo hai khe no, obo hai khe gothona wngwi thango hwnkhe norokni bisingtwi bwswk jora twi choba karak wngo? Omo hai khe no, omo hai khe wngmani karon hwnkhe haino, karon miya to horo no chwng FIR khaikha, horni bisingo FIR khaikha. Hwnkhe o jaga o borokni jeta samani hinkhe, police rok jeta samani hinkhe borok sao chwngno, o jaga o se busy wngwi tongmani bagwi chwng kam khai maliya hinwi sao. Hwnkhe chwng borok ang bai no chini kaham kheno kok salaikha, chwng srai srai kheno kok salaikha. Khwnani bisingo jodi romya hinkhe chwng teibo birat borok khe chwng kaisa andolon khainai hinwi sakha. Hinkhe chwng o jaga o jonosadharonni chinta khaiwi chwng borok bai kaisa chwng, karon tamni hinmani le, karon chwng bubagrani warrior sai se, bubagrani samung tango hai se, chwng bodrota khe se samung tango. Karon chwng oro bulai toklainani phaiya. Borok chwngno jokhon asas rikha, chwng tabuk last time kaisa somoi nanai. Aboni bisingo arrest khaiya hinkhe chwng tabuk. Khorok bwswkno twi khaijakha? Borokni khoroksa phano arrest khaijakya kho. Sat jonani bisingo khoroksa phano arrest khaijak. FIR khaima khe khorok bwswkno twi khaijak? FIR at jonani moto khaijak. 2022 sara Tripura o ni chini Tipra Motha bai kobokjak je VC election khlaiya tongmani no block o, janja block o deputation rwmani. Chwng tini deputation phungni simi ni kaham kwrwng khe no chini 3ta digi 4ta omo hai digi paiwi thangkha deputation. Boni yagulo chini joto kormi rok ba o deputation o phainai rok joto no janja nogo kiphilwi thangbaikha. Kiphilmani o kaisa incident manjakha chini Ompi bo je Salkapara bo phirogwi thangwi tongphuru BJP rok Salkapara bo kasungwi borokno attack khlaikha. Bo attack khlaima bo khoroktham belai ni serious khe derawi tabuk GB hospital o sokjak, kwnwi oro Ompi hospital o tongo. Borok tini je chini deputation tongmani bo, Sibani uskani bai khlaiwi borok omo hai. Chwng tini nukha je chwng deputation roi tongphuru borok sub zonal o khlaiwi borok deputation ba twma demand no twiwi ronai hi phailaimani. Borok phailaiwi thangmani or jaga chwng nukha Patal Kanya tong. Ang khe swngna muchugo Patal Kanya chini Tiprasa no hamkrai phiyoknai hi samung khlai phaijak. Bo khud si. Tangwi bo tabok je Tiprasa Tiprasa no bulai rwnani nang. Je jaga bo thangwi BJP rok oro jaga uskani khlaiwi attack khlai rwjawi chini Tiprasa rokno. Tini bo se om haino nukjakha, ompi o BJP rok Patal Kanya phaikha, ompi o deputation rwnai hi. Oro sai kwlangkha borok chini Tipra Mothano attack khlai. Omo hai uskani rogwi Tiprasa bai Tiprasa toklai rwi tongkhe bahai khe chanai. Je jaga o Patal Kanya thango oro no nukjago hai si. Omo hai problem. Je jaga o bo thango omo hai problem nukjago, kasungjago, twma khlaijago, omo hai mangno nugwi tongo. Tini bo chwng oro chini ompi o ADC paimani pore o, chwng majority bai paimani pore o, tabuk swk jora chwng gondogol khlai ya kho Tipra Motha. Kwchang kwchang no tongmani o ompi. Chwng kono khobor rogo hwndi, news rok hwndi, nukya kho je ompi o omo hai hor chwng salai tongo bo hai gondogol. Tini Patal Kanya phaima si omo hai gondogol nukjago. Tini chini Tipra Motha rok belai kheno ang khairogwi attack khlaijakmani bangwi tei kha kham yaphabo. Bunai rok le sabo tini bukha hwnkhe? Bunai rok wngkha borok aat jona miliwi tini bukha BJP ni borok aat jona hinwi chwng khwnao. Hwnkhe tabuk norok bunai rokno tamo step nawi norok tabuk uansugwi tong? Chwng tabuk bo kaijak omo hai sringkhola bo thangya kho chwng. Chwng tak phano shanti, peacefully khe kheno solve khlaimani nai tongo. Aboni mangwi chwng je law o tongmani chwng FIR khlainai tabok. O law ni hoite khlaiwi ni je prosason rok bo borok borokni samungno kaham khlaiwi arrest khlai thung. Jodi si borok khwnani bisingo no within 24 hours culprit no arrest khlai maya hwnkhe chwng youth hai tong tong ya se. Chwng khwnani bisingo nainai within 12 hours borokno chwng tai FIR rwnai. FIR rwmani 12 hours ni pore ni jodi se arrest khlai jaya hwnkhe chwng khwna protest o ongkhanai chini YTF. Media ni roni media ni through te khe je borokni kain anun tongmani hoite kheno daite daite ni je culprit no arrest khlaiwi romwi je niyom tongmani ain kanun no boni mote ni borokno saja khlai thai. Na, chini bubagra to miya o bubagra to sakhlai tong peaceful bhabe jate omo hai violence wngya na twi hi samani bisingo tini omo hai no ni Ompi elaka o accident wng thangmani no norok twma sanani muchung? Puila o no belai khe dukhu nango hai se, omo hai incident wngmani chini Ompi o. Tei simo nang saka, Ompi o age omo hai incident wngya kho. Chini 23 ADC phaimani, hapang phaimani yagulo bo chwng kebono tabuk swk jora attack khlai ya kho. Chwng mangni attack khlaijak tongo. Chwng bo omo hai khlaiwi attack jodi si kain ang abo law and order no maintain khlai maya khe Ompi o. Chwng bo chini YTF no hoite khe chwng bo kaisa dai ba step mana hanai hai si o problem no solve khlai ban bangwi. Aboni bangwi ni kobogo chini law and order khlainai tei BJP rokno omo hai tongmung sitra thinango ta khaileng thung hai si. Chini YTF bo tei siring siring tongliya. Jodi se omo hai khe khlaijak tong kha hwnkhe thinango chini YTF siring siring tongya, chwng bo action naharnai hai si. Nini sinimung khe? Ani bumung khe Naihor Jamatia. Ang YTF Amarpur Political District ni Vice President. Tini kha dumani jora phano kok ma salai sinai. Tamani bang hai khe Ompi ni YTF bai chwng kaisa Tipra Motha ni kok bedek wngwi, warriors wngwi sara Tripura o block deputation o chwng haino joto warriors rok, sikla jalai rok brung brung phaiwi 3-4 hajar ni borok kuthumwi chwng tini Ompi o deputation khaimani block o. Borok nukha sub zonal o borokni mungsaya mungsaya demand tobolaiwi borok deputation khainai hinwi phaima chwng nukha. Ang sanani muchungo media ni bising omono 26,893 crore ni nini je Tripura ni state ni budget. Nwng ADC o bwswk roi tongkha, bahai khe unnoti khai manai. Tini waisa mungni Jonojati Morcha song ADC o school haya, lama haya, twi maya, omo twi rok waising de block o deputation khaikha, sub zonal o khaikha, chini o deputation no borok kasonani bangwi, o chokranto no khainani bangwi, Tiprasa bai Tiprasa toklai thwilai sidi hinwi borok wansarokni chukli bai, gubun dophani chukli bai, tini omo hai samung khai tongmani. Ang openly sanai, Ompi o nirok alka jaga, boro jaga power wng tong samai, haphano Ompi o kisa husiar khaidi. Twmani bagwi husiar, ang chwng wngkha, chwng joto nwng Tiprasani bagwi chwng fight khaima jaga o, nwng wngkha bohokni bagwi chwng fight khaima se. Tongmungo nwng bo tini Tiprasa soi soi wng tongkha hinkhe, ang BJP hinwi nwng tongthokya tongkha mung, ang onyo party khaiwi nwng tongthokya tongkha mung. Tipra Motha bubagra tini mwthangnai hinwi samung khai tongma jaga si nwng kebeng hwnkhe no nwngni anti Tiprasa hinwi chwng nono goswi manwi. Nirok goswi manwi anti Tiprasa. Boni bagwi chwng jotono tini sao media ni bisingtwi tongmungo kwchang kwchang oro painani wngthwng, borok chini borok bukha tokkha bibhinno rokomni borok ottachar khaikha, akromon khaikha, hai phano tini youth rok Tiprasa bai Tiprasa si khosi bilai hinwi tini jora twi methe laiwi chwng hakhe tabuk jora twi kwchang kwchang or jaga twi tong. Chwng si kwchang kwchang phano jaga jaga phaiwi borok attack khai tongkho, party office attack khai tongkho, Ompi o phaiwi gari gari phai tongkho. Chwng Tiprasa bai Tiprasa se chwng thwilaimani lama o him tongo hai se. Boni bagwi jotono haino tongmungo nwng kwbwi kwbwi bukung bara wng tongkha hinkhe, borok dophani nwng khoroksa adong wngwi tongkha hinkhe, phaidi bulai tolai no norlaiwi bwskango je khwphano kusung kusung hajar bosor tongwi yasano thwiya sak jora, o prithibi dongso wngya sak jora, Tiprasa hinwi sijaknani bagwi bubagra samung tang tongthani o jotono burung burung khe thansa o phaidi. Omo se chini kobor hai se. Tei tongmungo bwskango omo hai sara Tripura o ni Ma phaikha, ma phaimani karon wngkha haino. Tini chwng 19/10/2022 ni salo chwng sara Tripura o no kaisa block o kaisa deputation rwna thanglaikha. Ar ribo phailaikha. Rimani bisingtwi, mane, chwng abo rimani karon wngkha omo haino. Chini naidi tabuk rogo VC election rok khaijakya. Kwbangma chini manthai rokno chwng maya wngwi tongkha, problem wngwi tongkha. Aboni karonwi borok chwngno VC election khaiya wngwi tongkha. Abono twiwi chwng VC election khainani thangkha. Je thangbaimani yagulo chwng thangbaimani poreo chwng tam khaikha, chini Salkaparani koyekjon chini supporter rok thangwi tongmani gari bai borok lamao attack khaikha. Attack khaimani bisingo wngkha Bajubon Riyang, Binoy Kumar Riyang, Khonojoy Riyang, khoroktham injury wngkha khe attack khaijakmani. Hinkhe or jagao tongo tabuk Ompi hospital o tongo tabuk Bajubon Riyang bai Binoy Kumar Riyang. Ar khoroksa already GB o sogwijak. Hinkhe refer sogwijak. Hinkhe abono ang tabuk sana muchungo BJP rokni gundagardi. Tini o jagao borok bo haino ereng ereng chwngbai baksa block deputation khainani hinwi thanglaikha. Borok already chwng rinai hinwi saimanwi tongo. Borok agini simino pre-plan khaijak, chwngno bejal khainani bagwi, chwngno bunani bagwi. O jagao tini phai sokphaijak, Patal Koina bo phai sokphaijak. Patal Koina phaikhe se omo hai problem wngwi thango. Hinkhe Patal Koina ni target tamo? Abo jonosadharon tabuk kaham khe saimankha. Hinkhe o jagao naidi. Khe se omo hai problem wngo. Patal Koina phaikhe se omo hai problem wngo, mane omo haino chwng bai chwng, mane chwng Tiprasa bai Tiprasa no se bo khaknani chesta khai tongo. Chwng Tiprasa, Tiprasa bubagra khe thansa wngdi hinwi chwng hino, bo khe thansa no se swkago. Hinkhe boni ideology bai bubagra ni ideology onek pherlaio. Hinkhe o jaga public jon kaham khe sinani dorkar. Mo Patal Koina bai thangwi kunu din wngya. Karon tamo hindi chwngno tini se omo hai khe bukha hinkhe tabuk bwskango BJP sorkar phaikha hinkhe tei tabuk tei wngnai. Chwng tabuk saimano kaham kheno problem wngnai, teibo problem wngnai. Aboni bagwi chwng santi sringkhola se naio. Chwng omo hai problem naiya, bubagra chwngno saya, omo hai khe bulai di hinwi. Patal Koina no chwng selengo hai se. Patal Koina no chwng norna nangnai, BJP no norna nangnai o jaga.